Itu yang kita cerita tadi tuh kan, kalau di Malaysia master baru ada tesis ya. Nah, tapi di sana degree dia ada tesis sudah, dipanggil skripsi, dan itulah penentu keseluruhan kita punya CGPA lah. Kalau kenal saya sebelumnya itu pemalu, yang malu-malu kucing selalu susah membaca. Tapi sejak belajar di sana kan, didedahkan dengan kemahiran bercakap tuh bang. Jadi masih kontak dengan kawan-kawan satu batch yang dari Malaysia, yang dari Sabah. Kami masih ada, ya kami masih kontak, kami ada grup, kami memang grup masih WhatsApp. Ada grup itulah. Kalau pergi Medan tuh kena lasak sedikit lah. Kenapa? Kena lasak sedikit lah. So kalau pergi area Sandakan tu kan, kalau yang saya pernah alami dulu zaman sekolah pergi Sandakan, yang kadang-kadang kita kena tarik-tarik saja untuk jual dorang punya produk tu kan. Bisa di mana Sandakan? Sandakan kan begitu dulu lah. Sandakan Sabah. Iya, Sandakan Sabah. Jadi situasi di sana pun macam tu juga. Orang pandai, kalau kita dalam kita turun saja daripada lapangan terbang ataupun daripada pelabuhan kan, memang kita akan ditarik. Karena tarik paksa belilah, jadi kena berani, kena lasak, lebih kurang macam itulah. Mesti kena berani. Oh ya, satu begitu. Medan ni kalau ada yang belum tahu, kalau mau pengangkutan yang murah untuk ke Medan ni berdekatan dengan Pulau Pinang. Pulau Pinang. Sepadan, tidaklah sepadan kan? Medan Pulau Pinang. Yang pulau tu kan yang Bayan Lepas. Iya, Bayan Lepas betul. Jadi dekat 45 minit naik ferry. 45 minit dan tambang dia pun agak murah lah. Kalau yang belum tahu, kalau mau pergi Medan tu, kalau kita dari Sabah kena naik flight sampai Pulau Pinang, sambung Medan naik ferry lah. Dan ferry dia pun bukan yang sekadar yang orang bilang usang, mewah bah. Boleh main Titanic lagi wadah. Tapi agak laju lah. 45 minit. 45 minit. Kalau yang jadi gimana? Boleh ramai-ramai datang ke sana. Jadi pernah ke Pulau Pinang masa belajar di sana? Kira macam berapa kali ya? Ada dalam 3 ke 4 kali lah. Oh, datang juga lah ke Pulau Pinang. Iya. Sebab macam tambang dia kalau tidak silap masa tu baru dalam RM30 ke lebih kurang pergi balik. Murah sangat. 45 minit. Selalu murah. Masa tu lah. Sekarang tidak tahu sudah. Lama-lama sudah mana. Jadi kira Pulau Pinang tu jadi kami punya pusat untuk melarikan diri sekejap saja. Nanti esoknya balik ke Medan. Macam tu. Jadi terasalah berada di Malaysia sekejap kan? Iya. Pergi makan tu kerang bakar di Pulau Pinang. Tahun bila tu balik sini? 2000? Tahun 2004. Saya sebenarnya habis awal saya ambil semester pendek. Apa istilah, tidak tahu di Malaysia ada kata semester pendek, ada kali kan? Ada. Kalau sini kalau sebab di university tempat saya belajar tu yang international kan, jadi saya panggil summer course. Short semester course. Short semester course ya. Macam saya sendiri pun saya ambil semester pendek tu. Jadi sepatutnya saya habis bulan 9, tapi saya habis awal bulan 4 ke tu. Kalau tidak silap lah. Dan kalau degree di sini Malaysia, saya sendiri pun nama saja orang Malaysia kan, tapi tidak tahu pasal universiti di Malaysia. Kalau di sini degree dia ada tesis sudah kah? Macam belum kan? Macam kurang pastilah, sebab kalau ikut pengalaman saya masa ambil master baru ada tesis. Okey, saya habis bulan 4 2004. So saya ambil semester pendek, sepatutnya habis bulan 9. Jadi dalam tempoh tu saya balik Sabah lah. Jadi bulan 10 bulan 10 2 hari bulan 10 saya balik
pergi convocation lah. Jadi ulang lagi. Okay. Bulan 10 pergi 3 tahun lebih lah lebih kurang saya belajar. Berapa? Jadi bulan 10 convocation, tsunami berlaku bulan 12. Iya betul. Berapa bulan sikit lagi kan? Itulah tuh pengalaman yang kenapa saya tidak rasa tapi menakutkan bila nampak dalam berita tuh Allah betul-betul Allah selamatkan kan. Jadi syukur juga lah sempat balik sebelum berlaku benda tuh. Jadi kalau yang di Medan Tiu ada juga lah yang jadi korban jiwa begitu, ada yang mati. Kalau setakat yang kenalan saya lah tiada yang cuma dari segi kemusnahan rumah tu memang ramai yang terlibat lah. Tapi kalau dari korban jiwa memang korban nyawa tu tiada lah. Tapi kemusnahan iya. Yang teruk ni di Aceh saja apa kan? Di Aceh itu yang teruk. Itu yang risau juga tu keluarga angkat tu kan. Sudahlah masa telefon ni kan bila saya miliki macam baru saja saya memiliki telefon ni dan juga kawan-kawan di sana susah untuk hubungi bang. Iya. Jadi risau juga. Nasib baiklah macam yang kawan junior di sana, dorang masih di sana, jadi dorang bagi info lah juga. So setakat yang saya dapat cerita tu, itu pun saya dapat cerita daripada keluarga angkat tu pun setelah ada telefon kan, dia ada telefon, ada media sosial, barulah kami macam mana dorang menyelamatkan diri dalam keadaan yang semua tempat pun dipenuhi air? Kalau keluarga angkat saya sendiri itu, dorang memang lari pergi bukit lah. Memang lari pergi bukit. Dorang sempat, dia bilang sempat melarikan diri lah sebelum kejadian itu. Sebab di kawasan dia tu, itu tsunami dia bermula di kawasan bandar, bandar baru masuk ke, kalau kampung dorang tu Langsa, kalau tidak silap. Langsa, kawasan Langsa tu agak lambat sampai itu air dia. Jadi dorang sudah dengar berita di luar, dorang sempat lari lah. Itu kesemuan dia. Alhamdulillah, syukurlah dorang selamatkan. Itulah tu. Oh iya, saya mau cerita. Kita tidak habis cerita tadi. Aku mau baca cerita. Main apa? Pasal tesis tu kan. Tesis kan. Itu yang kita cerita tadi tu kan. Kalau di Malaysia master baru ada tesis dia. Tapi di sana degree dia ada tesis sudah. Dipanggil skripsi. Salah satu subjek yang wajib lah. Dan itulah penentu, kira macam penentu keseluruhan kita punya CGPA lah. Macam tu. Dan masa pembentangan itulah, kalau kenal saya sebelum ni, pemalu, yang malu-malu kucing selalu, susah membaca. Tapi sejak belajar di sana kan, rasa macam pelan sikit. Masa belajar di sana kan macam didedahkan dengan kemahiran bercakap tu bah. Masa kuliah pun dosen pensyarah tu akan sentiasa panggil, okey pelajar wakil Malaysia kan. Jadi sebab lagipun sesuai dengan kursus kan, mau kena bercakap, counselor. Itu tidak mungkin lah juga. Jadi dia masa buat tesis itu, satu tesis tu lagi yang rasanya dapat membentuk sepenuhnya si punya kemahiran bercakap lah. So, masa bentang tu saja pun kena tengok macam tu. Lepas tu dari segi pengurusan, kalau di sana kita buat pembentangan tesis tu, buku tu kan, kita kena sediakan, kita kena urus dari segi jemputan. Satu orang buat, kita kena urus. Macam kita jadi cikgu sudah ni kan, kena bentuk AJK, kena jemput jamuan, sediakan jamuan semua. Lepas tu jemput untuk penonton kita punya tesis, semua kita sendiri atur. Itu pun kena nilai di dalam. Jadi masa kita bercakap, semua kena nilai. Lepas tu masa kami sana tu, belum lagi ada yang LCD kah tu? LCD kah? Hingga anak LCD. Hingga anak LCD. Kami pakai itu yang OHP. Overhead projector. Iya, OHP. Iya, yang plastik tu. Iya, faham. Tapi sayang kan saya tidak skripsi itu, saya pun tidak ingat sudah apa tajuk dia. Masa tu satu buku tu untuk buat tu sahaja. Kita kena cari satu guru pembimbing untuk translate balik apa yang kita buat tu. Kita translate, jadi itu pun kena bayar. Kos untuk buat satu buku tu sih. Translate ke bahasa apa? Kepada Indonesia.
Kita punya tesis tu kena translation pergi bahasa Indonesia lah. So, dorang terus simpan kita punya kajian tu, tesis tu. Jadi kos untuk buat tesis tu saya pun kalau itulah paling banyak kos lah rasanya, dalam 1,000 lebih untuk siapkan buku tu. So kena cari pembimbing translate. Sudah lama satu tidak ada laptop sendiri, semua kena buat di di kedai, buat di kedai. Lepas tu kita punya guru pembimbing pun kena bayar. Jadi memang agak tinggi lah kos. Cuma ya istimewanya tu kita kalau di sini degree tu kita belum buat tesis, tapi kalau di sana degree sudah kita buat tesis. Dan paling penat untuk membuat tesis ni adalah bahagian statistik, betul lah. Paling fail membuat statistik kan. Jadi itu pun cari lagi orang yang pakar buat statistik, mau buat kita punya tesis. Yang banyak kos lah. Itulah keistimewaan, saya rasa salah satu keistimewaan di sana lah dari segi pendidikan. Cabaran-cabaran dia pun, ya sekarang saya pun kurang pasti kalau degree pun ada tesis kalau sekarang. Cuma kalau ikut pengalaman saya, sebab saya pun sendiri grade tahun 97 kan, 90-an. Jadi yang kebetulan dalam kursus yang saya ambil tidak ada tesis masa itu. Daun sana. Daun sana. Ini hadis daripada Ibnu Majah. Satu ketika Nabi tengok sahabat duk makan daun. Nabi tanya, apa daun kamu makan? Sahabat kata, ini daun untuk cuci perut kami. Nabi kata, jangan makan daun tu. Kalau nak cuci perut, kena makan daun sana. Dia akan cuci perut kamu.